Aitäh, härra esimees! Protseduuriline küsimus. Miks peavad Riigikogu istungid algama poliitilise jauramisega, mis tegelikult ei oma mingit seost istungi läbiviimisega? Kodukorra järgi peavad olema nad seotud istungi endaga. Ja ma lisan ka, et miks peavad need vastused olema sellised, uusi küsimusi tekitavad. Mind häirib väga, kui Riigikogu juhataja annab lubadusi teha mingisugused korraldusi, millega mina nõus ei ole. Minule meeldis väga, et ma sain ilma sõimuta täna Toompeale tulla ja et inimeste turvalisus on tagatud. Et palun ka seda mitte, neid lubadusi ka mitte anda, et hakkate otse politseid juhendama, kuidas Riigikogus turvalisust tagada. See on nende töö. Aga proovige sellele esimesele küsimusele vastata. Miks me peame seda jauramist kuulama, millel ei ole seost protseduuriliste küsimustega? Aitäh! Aitäh, austatud Ligi! Ma vastan teile siis teie enda küsimuse õpetusega minu suunas. Aitäh teile! Mart Helme, palun, protseduuriline küsimus! Ja vastuseks rahvasaadikule Reformierakonnast ütleksin, et me 2 aastat talusime teie jauramist ja 2 aastat talusime teie poolt initsieeritud pikette ja takistamist tööle mineku puhul Stenbocki majja. Nii et ärge nurisege, see on demokraatia, demokraatiaga tuleb leppida, kui teile demokraatia ei meeldi ja teile ei meeldi, mida me teame kõikidest nendest eelnõudest, mida te olete halgatanud siin politseiriigi sisseviimiseks, siis on see teie probleem ja meie probleem on teie rong rööbastelt maha lasta. Aitäh!